Xefe suku Samurai Vicente dos Santos konsidera akontese manipulasaun iha rekollimentu dadus kona-ba veteranus no antigus kombatentes. Tuir dadus ne'ebé nia iha, ema balun ne'ebé idade foin to'o 20 hetan ona rekoñesimentu ba kategoria grau tinan 8 to'o tinan 14. Ministru Mari Alkatiri iha munisípiu Bobonaro, Vicente dos Santos konsidera ema balu manipula nia dadus hodi bele hetan grau tinan 8 to'o tinan 14 partisipasaun luta, maibé governu lakohi buka hatene. Tuir Vicente dos Santos, nu'udar autoridade lokál sira preokupa tebes ho situasaun ne'e. Kona-ba veteranus. Iha suku ne'ebá ha'u haree, ha'u hakarak husu ba komisaun. Ema ne'ebé mak merese atu hetan durasaun ida ke 8 ba 14 ou depois, ikus fali mai, ida labarik foin horisehik moris ne'e mak hetan fali 8 ba 14. Ba katuas sira hanesan be Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia fuuk mutin ne'e mai la hetan fali 8 14. Ida-ne'e mak ami-nia povu nia preokupasaun. Investigasaun ida ba veteranus. Hatán ba kestaun ne'e, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hateten, problema kona-ba veteranus ne'e akontese iha munisípiu hotu-hotu, no nia rekoñese ema balu ne'ebé iha tinan 1999 seidauk ezerse nia direitu, ohin loron bele hetan hotu durasaun tempu 8 barra 14. Ami iha ne'ebá halo kedas investigasaun ida ba veteranus. Foin tinan 20 resin idade, 8 14 anos. I sira seluk tan, iha Oekusi nunka iha ema tama kadeia. Tama kadeia Oekusi nunka iha. Balu kadeia tinan haat, kadeia tinan neen. Ai, ó tama kadeia ne'ebé iha Oekusi. Ne'e Oekusi la iha kadeia. Entaun, sira la hatene hakerek. Analfabetismu Oekusi tipu tempu. Entaun, sira tau liman ne'e. Balu mane fali, mane tau hanesan reprezentante OPMT. Mane reprezentante OPMT. Entaun, ha'u só ita fó mane. Sai fali reprezentante OPMT. Ha'u la hatene buat ida, sira mai lori buat ida tau ona, ha'u husu de'it ha'u-nia kartaun eleitór. Hakerek hotu ne'e, ó tau de'it liman ne'e, fulan ó simu, ita, osan hanesan ne'e, ha'u-nia hanesan ne'e. Ne'e, iha Oekusi. Ami suspende kedas, ai nasionál la konkorda. Nasionál la konkorda. Entaun, hein lai Konsellu Nasionál dos Veteranus para rezolve. Tuir Primeiru-Ministru, Konsellu Ministru aprova ona Lei Konsellu Veteranus hodi entrega ba Prezidente Repúblika, no espera lei ne'e bele rezolve problema sira. Celestina Teles, Eliu Gaio, GMN. Xefe suku Bobonaro Juvenal Pires Amaral hateten, komunidade sira triste ba situasaun polítika agora. Impase polítika ne'ebé ita hasoru, agora daudaun nasaun hasoru, hodi hamosu eleisaun antesipada. Ha'u hakarak husu. Ida-ne'e interese povu ka, keta aman nasaun sira-nia problema ne'ebé mak desde 75 mak lori mai to'o agora. Xefe suku hato'o asuntu ne'e ba Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, bainhira hala'o diálogu ho autoridade lokál iha munisípiu Maliana. Tuir Juvenal Pires, situasaun ne'ebé lideransa sira hatudu halo komunidade iha baze la hakmatek, maibé nia konsidera komunidade sira sei partisipa nafatin iha eleisaun antesipada. Impase polítika ne'ebé ita hasoru, agora daudaun nasaun hasoru, hodi hamosu eleisaun antesipada. Ha'u hakarak husu. Ida-ne'e interese povu ka, keta aman nasaun sira-nia problema ne'ebé mak desde 75 mak lori mai to'o agora. Ida-ne'e primeiru. I segundu, ha'u hakarak husu ba aman nasaun sira. Aman nasaun sira persepsaun ba nasaun ida-ne'e, se hanesan ne'e persepsaun ba nasaun ida-ne'e, tinan 10 oin mai ne'e oinsá. Obrigadu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hateten, eleisaun antesipada ne'e interese husi polítiku na'in sira, tanba hotu-hotu iha ambisaun hakarak ukun nasaun. Eleisaun antesipada ne'e interese sira. ba ha'u iha konfiansa ba povu. Ida be luta iha salaun laran 35 kontra 30 ne'e. Ne'e 30 manán tiha ona. 35 manán. 30 manán tiha ona. Mas signifika katak povu seidauk partisipa. Povu mak seidauk partisipa. Tema katuas. Kalau hanya 35 seidauk partisipa. Tapi ini estratéjia lain. Halo tiru di raja ini, halo estratéjia ini. Oh, 30 manán. Ba 30 manán, governu sei kontinua. Tuir Mari Alkatiri, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo dekreta ona loron 12 fulan Maiu sai loron ba eleisaun antesipada iha tinan ida-ne'e. Celestina Teles, Elio Gaio, GMN.